بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, иншаАллаху Тагъала, бюгюннгю хутбабыз боллукъду джамагъат намазны ашхылыкъларыны юсюнден, иншаАллах, Аллаху Тагъаланы болушлугъу бла. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады, джамагъат: «من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله تعالى، فمن أغفر ذمة الله كبه الله في النار لوجهه», — дейди. Ким, дейди, эртден намазны джамагъат бла этсе, ол Аллаху Тагъаланы джакъламакълыгъында, сакъламакълыгъындады, дейди, ол кюнню ичинде. Аллаху Тагъала ол адамны кеси джакълыгъына алгъан этеди, дейди, ол кюнню ичинде сакъларгъа, дейди. Амма ким ыйлыгъа эсе, дейди, Аллаху Тагъаланы джакълыгъында болургъа, дейди, излемей эсе, дейди, Аллах аны бети бла джаханимге атар, дейди. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат, Аллаху Тагъаладан. Джакълыкъ излемейин кесине базмакълыкъдан, кеси акъылына, кеси болумуна, кеси тирилигине, кеси къарыууна, кеси рызкъысына базып, Аллаху Тагъаланы джакълыгъындан чыкъгъаннга Аллаху Тагъала кеси аны бети бла Аллаху Тагъала джерге атар, дейди. Ол себепден, джамагъат, бу затха эс бёлдюреди Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны бу хадиси. Дагъыда башха хадисинде айтханды Пайгъамбар алейхиссалату вассалам: ким, дейди, эртден намазны этсе джамагъатда, дейди, ол Аллаху Тагъаланы сакъламакълыгъындады, дейди. Эм да, эй адам баласы, сакъ бол, дейди. Аллаху Тагъала кеси джакълыгъына, кеси сакъламакълыгъына алгъан адам бла кюрешмекликден, дейди. Орну, хакъы болмагъанлай, Аллах кеси хакъына, кеси сакъламакълыгъына алып тургъан адамгъа хыянат этсенг, не мюлкюне, не сыйына, не къанына. Пайгъамбар алейхиссалату вассалам айтханча, джамагъат, бир муслиманны бир муслиманнга харамды къаны, малы, эм да сыйы, дейди. Амма бу затла бусагъатда джукъгъа да саналмайдыла. Ма бюгюнню харамлыгъыча, ма бу джерни харамлыгъыча, ма бу айны харамлыгъыча деп Пайгъамбар алейхиссалату вассалам ахыр хаджилигинде айтханды. Муслиманны ма бу юч заты бири-бирине харам болгъанын, ауур харам болгъанын, бош зат болмагъанын, джамагъат. Бюгюн муслиман адамны сыйын да теплейбиз, тап тюшсе мюлкюне да киребиз. Кёресиз, къан тёгюу, хайуанны къанын тёкгенден эсе тынч болгъанды бир-бири къанын тёгюу, муслиманла бир-бирине хыянат этиу. Аздан да бир бош зат, бир кёл къалды зат ортагъа киргенден сора сагъыш этмейди. Окъгъа, топха джетип тебреген болмаса. Аллаху Тагъала кеси не айтып турады муну юсюнден, джамагъат, Аллах бла сакъланайыкъ. Ким бир муслиман адамны биле-биле иш этип, аны джанын алгъан, Аллаху Таала анга джандетни ёмюрлюкге харам этгенди, дейди. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Муслиманма деб атны, муслиман атны джюрютюб, алай а аздан да бир къайгъы, бир къыздыргъан зат, шайтан ортагъа кирген сагъатда муслиманлыгъынгы бир джанында атыб кетерик эсенг, сени муслиманлыгъынг тенгизни юсюнде кёмюкден башхасы джокъду. Ол себебден бу затлагъа бир танда да эс бёлюрге керекди, джамагъат. Адам ёмюрлюк насыбдан къуру къалыб, ёмюрлюк азабха тыйыншлы болуб къалгъандан Аллаху Таала кеси сакъласын. Халифатны заманында бир адамгъа шериат бла къади хукму чыгъарды, дейди, анга ёлюм буюрулуб, дейди. Ол адамны къади, анга не терслиги болгъан эсе, терслиги айтылмайды. Анга къади хукму чыгъаргъанды, ол адамгъа ёлюм буюрулгъанды. Сора Салим ибн Абдуллах ёлтюр деб буюргъанды. Айтханды Салим ол ёлюмге буюрулгъан адамгъа, дейди. Эртден намазны бюгюн джамагъат бла этгенмисе сен, деб. Айтханды, дейди, ол адам, хоу, этгенме, деб. Сора айтханды Салим, бош этигиз бу адамны, деб. Сора сордула, дейди, судусу сорду, дейди, къадиге, аны къалай бош этдирдинг, деб. Къади халифге сорду, дейди. Неге ёлтюрюрге къоймадынг, деб. Айтханды, атамдан эшитген эдим, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханын, ким этсе, дейди, эртден намазны, ол Аллахны хоншусуду, Аллахны джакъламакълыгъындады ол кюн, деб. Мен излемедим Аллаху Таала хоншу болгъанны, Аллах кеси джакълыгъына алыб тургъан адамгъа мен бюгюн ол затны этерге, деб айтхан эди, дейди. Аны бла Аллаху Тааланы буйругъу анга алай болур эди. Ол андан Аллаху Тааланы кесини рахматы бла сакъланнган эди. Муслиман джамагъат, Аллахны сюймекликни эмда Аллаху Тааланы уллуламакъны, Аллахны кесинден уялмакъны, Аллахдан къоркъмакъны белгилери аны буйрукъларына бойсунмакъды, эмда этмегиз деген затларындан да тыйылмакъды. Не буйругъун этмесенг, не тохта деген, тыйыл деген затындан тыйылмасанг, Аллахха сюймеклигинг да, Аллахдан къоркъмакълыгъынг да, Аллахдан уялмакълыгъынг да ётюрюкчюлени сёзлериди. Кеси кесинги чеге бил. Аллахны буйрукъларына бойсунмакъны белгиси, аны буйрукъларыны башы, эм уллу буйрукълары, ол намазды да, намазны заманында, изленнген джеринде, чакъырылыннган джеринде этмекликди, джамагъат. Джамагъат намазны файдасы бир да кёбдю. Аланы бири намазны уахтысы киргенлей, заманында межгитге келиб, такбир этмекликди, къулакъ къагъыб намазгъа кирмекликди, уахтыны аллында, хохо да этерме деб, намазны хохо да кесимча этерме да къоярма деб турмайын, ол намазгъа чакъырылгъан заман джерге барыб, алай демеклик, межгитге барыб, имам бла биринчи такбирге джетишиб, намаз къылмакълыкъда къалгъан намазланы кесинча этгенлени ортасы бла аны ортасында уллу башхалыкъ барды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, джамагъат: «فضل أول الوقت على آخره كفضل الآخرة على الدنيا», дейди. Ашхылыгъы, дейди, намазны уахтысы киргенлей, заманы джетгенлейини, дейди, ал уахтысында, дейди. Заманны эм ал уахтысы эм сыйлы заманыды. Кесигиз билесиз намазны, джамагъат. Заманында этилиннген намаз эм ашхы зат деб соргъанларында, Аллахны келечиси заманында этилиннген намаз деб айтханды башха хадисинде. Сора намазны уахтысы киргенлейине, дейди, аны ахырына къоймайын, ол намазгъа чакъырылыннган джерге барыб, имам бла джамагъатда этмекликни ашхылыгъы, джамагъат, аллай бир ашхыды, ахырында кесинча этгенден къалай ашхы эсе, дегенди Файгъамбар алейхиссалам, ахыратны ашхылыгъы дунияны ашхылыкъларындан, джандетни ашхылыкълары дунияны ашхылыкъларындан къалай ашхы эсе, дегенди. Ол алай этилиннген намазны ашхылыгъы да, ол намазны ахырына къоя, кесича, энди заманы чыгъыб кетеди да, хо-хо да деб, бир этиб къоябыз. Къайсы бирибизде болуб къалады ол зат. Ма аллай бир башхалыгъы барды, джамагъат. Джамагъат намазны ашхылыкъларында анга джюрюб бармакълыкъда, эмда джамагъатны сакълауда, межгитге кириб тебреген заманда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам юретгенча, онг аягъынг бла атлаб, дуасын окъуб кирмекде, киргенден сора тахиятул масджид намазны къылыуда, мёлеклени кечмеклик тилегенлери келген адамгъа Аллахдан Ол заманда джамагъат намазда шайтандан сакъланмакълыкъ, джамагъат намазны ашхылыкъларыны бири имам бла бирге къулакъ къагъыб, биринчи такбирде сюелмекди. Хо-хо да джамагъатха джетербиз деб, арт рекагъатха джетерикбиз да, ол да джамагъат намазгъа саналады да деб, кеч этиб къойгъан этебиз. Кеч этмезге себебибиз бола тургъанлай. Бир бош затны юсю бла, бир бош джумушну юсю бла, бир бош ушакъны юсю бла, неда телефонунгдан бери чыгъалмайын, созуб къойгъан этебиз намазны, джамагъат. Ол биринчи такбирге джетиб, имам бла такбир айтыб, имамны ызындан, имам айтханлай, аны ызындан такбир айтыб сирелмекде, ахырында келиб къошулмакълыкъда сууаблыгъы бирча болургъа амал джокъду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды: «من صلى الله 40 يوما في الجماعة يدرك التكبيرة الأولى كتب له براءة من النار وبراءة من النفاق». Аллахны келечиси айтады, джамагъат, ким этсе, дейди, намаз Аллахха, дейди, 40 кюнню джамагъат бла биринчи такбирине джетиб, дейди. Кёремисиз, баягъы Аллахны келечиси аны магъанасын эсгертиб айтады бизге, джамагъат, биринчи такбирине джетиб, дейди, анга эки къутулмакълыкъ джазылады, дейди. Отдан къутулмакълыкъ эмда эки бетлиликден, мунафикъликден къутулмакълыкъ джазылады, дейди, ол адамгъа. 40 кюнню беш уахты намазын бирин да иймегенлей, джамагъат бла биринчи такбирине джетиб къылыб тургъан адамгъа Аллаху Тагъала ол ашхылыкъны теджейди, джамагъат. Биринчиси, ол адам къутулады, джамагъат, отдан, Аллах айтса, Аллаху Тагъаланы буйругъу бла, джаханим отдан. Экинчи, къутулады мунафикъликъ ауруудан, эки бетлилик ауруудан къутулгъан этеди, тазаланнган этеди, иншаАллаху Тагъала. Ол себебден, джамагъат, бу аурууладан биз къой, сыйлы сахабала къоркъгъандыла. Умар ибн Хаттаб къоркъгъанды. Шайтан къоркъуб, андан къачыб джюрюген Умар къоркъгъан этгенди мунафикъликден, джамагъат, эки бетлиликден. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ташаларын айтыучу сахабасына барыб соргъан этгенди, аланы ичинде мен бармамы деб. Ол мунафикълени билдирген этгенди Аллахны келечиси. Аланы ичинде мен бармамы деб, керти кёлюнден къоркъуб барыб соргъан этгенди. Аллаху Тагъаланы эм сыйлы къуллары, дунияда джаратылыннганланы ичинде файгъамбарладан сора, джамагъат, менден сора файгъамбар боллукъ болса, ол Умар боллукъ эди дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол Умар да къоркъгъан этгенди ол затдан. Сора ма быллай ашхылыкъла барла джамагъат намазда, джамагъат. Бу затдан къутулур, дейди, иншаАллах, алай джамагъат намазны этиучю адам. Джамагъат намазны ашхылыгъыны бири намазда имам окъугъан заманда анга тынгыламакълыкъды, джамагъат. Аллаху Тагъала Къуранда айтыб турады: «فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم تفلحون», дейди. Къуран окъулуннган сагъатда, дейди, сиз тынгылагъыз, дейди, тауушугъузну чыгъармайын, дейди. Сиз болурсуз, дейди, ол сагъатда джазыкъсынылгъанладан, дейди. Ол себебден бизни мазхабыбызны имамы ма бу аятны алгъанды далилге, Къуран окъулуннган сагъатда намазда, къайда да, башха затда да Къураннга тынгыларгъа керек болгъанын чертиб. Эмда Фатиха сурадан сора амин деб айтмакълыкъ. Энтда да бизни мазхабда бу ичинден айтылынады. ИншаАллаху Тагъала, кесинг эшитер чакълы бир. Мёлеклени амин дегенлери бла тюшсе, дейди, адамны амин дегени, имам «غير المغضوب عليهم ولا الضالين» деген сагъатда кимни амин дегени мёлекле бла бирге тюшсе деген Файгъамбар алейхиссалам, «وإذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه». Ол адамны, дейди, мёлекле да амин дейле, джамагъат. Имам «غير المغضوب عليهم ولا الضالين» деген сагъатда сен да амин демеклигинг ала бла бирге тюшгени болса, дейди, ары дери этген сени болгъан гюнахларынг кечилир дегенди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Абдуллах ибн Умар бир джол базаргъа баргъанды, дейди. Азан къычырылгъанында адамла тюкенлерин да, сатыу-алыуларын да джабыб, дейди, межгитге киргендиле, дейди. Айтды, дейди, Ибн Умар, рахматуллахи ва радияллаху анху: Ма бу аят ма быллай адамланы юсюнден тюшгенди деб, Аллаху Тааланы аятын окъуду, дейди. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Ма бу аятны окъуду, дейди, сыйлы сахаба Умар ибн Хаттабны джашы. Ол адамланы этген ашхы ишлерине разы болуб, къууаныб джюреги, Аллахха чакъырмакълыкъ, азан башланнганында не ишлерин да къоюб, Аллахха къуллукъ этерге тебрегенлеринде, Аллаху Тааланы аятын окъуду. Бу адамланы, дейди, эр кишилени бёлмеген, дейди, аланы эслерин, дейди, бу дунияны къайгъылары, сатыу-алыулары, эмда дунияны ашхылыкълары Аллахларын эсгериуден тыймагъанла, дейди. Бёлмеген аланы эслерин сатыу-алыу ишле Аллахха бойсунуудан. Айтхандыла тафсирчи алимле барысы да бу аятны бу затны юсюнден айтылыннганын, бу аят базарлада, ишледе не тюрлю джумушларын эте тургъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны асхабаларына тюшген эди. Эмда ала кибиклеге, ала азан эшитселе, нелерин да къоюб намазгъа ашыгъадыла. Бёлмейди аланы дуния заманында намазгъа сюелмекликден, эмда зекятларын бермекликден, Аллах буюргъан рысхыларындан бериб, рысхыларын, джанларын да тазаламакъдан тыймайды аланы не къызгъанчлыкъ, не башха джарлылыкъ, джумушла, сагъышла, кеслери да керекли бола тургъанлайына, ол Аллах берген рысхыларындан джоюучула, дейди. Къоркъадыла ала, дейди, ол кюнден, дейди, аны ачылыгъындан джюрекле къалтыраб, эмда къарамлары аджашхан кюнден, дейди. Джюрекле къалтыраб, къарамла аджашхан кюн, ол къайсы кюндю, джамагъат? Къыямат кюнню юсюнден айтады. Ала къоркъадыла, дейди, ол кюн Аллахны аллына барлыкъларындан, дейди. Эмда аны бу себебли Аллаху Тааланы буйрукъларын бирин да ычхындырмай, дуния ишлери, сатыу-алыулары, джумушлары, барыу-келиулери аланы тыймайды Аллахха буйрукъну толу бермекликден, дейди. Аллах аланы саугъаларыкъды аланы ишлери ючюн дунияда ашхылыкъла бла, алай а ала этгенден эсе артыгъы бла, дейди, саугъаларыкъды Аллаху Таала. Аллаху Таала кесини джанындан къошуб берликди, дейди, ашхы этгенлеге. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. Аллаху Таала этгенлерича бир къоймайын, дейди, кесини чомартлыгъы бла, дейди, аллайлагъа Аллаху Таала къошуб берликди, дейди. Адам акъылы да туталмагъан, эсине да келтиралмагъан ашхылыкълары бла. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Аллаху Таала рысхыны, мюлкню, насыбны, не ашхылыкъны да береди, кимге сюйсе анга, хисабсыз, дейди. Аллаху Таала санаб бермейди, джамагъат. Ма быллай бирчик деб, Аллаху Таала чомартланы чомартыды, береди Аллаху Таала хисабсыз, ёлчесиз берирге сюйгенине. Дагъыда айтылады, джамагъат, аятны ахырында, ашхы саугъаларыкъды аланы иги ишлери ючюн, дейди да, гюнах ишлерин да Аллаху Таала кечерикди аланы. Аллаху Таала кеси ашхылыкълары бла саугъалагъан бла къоймайын, Аллаху Таала аланы кечген да этерикди, иншаАллаху Таала, кесини рахматы бла, джангылычларын да, иги ишлери аман ишлерин сюртдюрген этедиле. Файгъамбар алейхиссалам айтхан хадисде, джамагъат, иги ишле адамны аман ишлерин алай сюртдюредиле. Адам джангылыб бир гюнах иш этиб ийгени болса, ол сагъат ызы бла ашхы иш этсин, дейди. Аллаху Таала аны ол ашхы ишини себеби бла гюнах ишлерин сюртерча. Аны юсюне Аллах аланы саугъаларыкъды, джамагъат, саугъала бла, кёз кёрмеген, къулакъ эшитмеген, адамны акъылына келмеген. Аллаху Таала береди излегенине берген затын ёлчелемей, санамай чомартлыгъы бла. Аллахыгъыздан къоркъугъуз, хурметли муслиман джамагъат, ол хар затны башыды. Сакълагъыз намазларыгъызны заманында, намазгъа чакъырылыннган джерледе, джамагъат бла. Аллаху Таала джолоучугъа, сёз ючюннге, борч этмейди, ауругъаннга борч этмейди. Амма, къайдам, адам болады бир хаманда да мадары болуп бармагъан, таплыгъы болуп бармагъан заман. Алай а юйюнде рахат тургъан заманда сансыз этип, эринчеклиги бла къулакъгъа алмайын турса, артыкъсыз да межгитни хоншусу, межгитни хоншусуну намазы жокъду, межгитде болмаса деп айтылыннганча хадисде, ол зат сакъ болургъа керекбиз. Жамагъат, бу уллу затды, терен затды. Эм да биргегизге сабийлеригизни да, ахлуларыгъызны да, хоншуларыгъызны да, эм да башха дин къарнашларыгъызны да келтирирге керекбиз, жамагъат. Ариу айтып, Аллахны юйюне, уллу ашхылыкълагъа, уллу саугъалагъа, Аллахны жанындан саугъалагъа жетген бир саугъа да жокъду. Аллаху Таала дагъыда айтады Къуранда, жамагъат: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين», — дейди. Сизге Аллах борч этген намазыгъызны толу этигиз, толтуругъуз, къылыгъыз, дейди. Борч болгъан намазыгъыз бла бирге зекятыгъызны да беригиз, дейди Аллаху Таала, жамагъат. Къуранда аят намазны юсюнден сагъынылса, неда зекятны юсюнден сагъынылса, ала экиси бир-бирине байламлы барадыла. Бу экисин Аллаху Таала бирге байлап айтып баргъаны себепли алимле айтхандыла, буланы бирин этип, экинчисин да этерге себеби бола тургъанлай этмей къойгъанны бири къабыл болмаз деп. Сёз ючюн, намазын этип, алай а къызгъанчлыгъы бла, рысхысы бола тургъанлай, зекятын бермейин тургъан болса, аны намазы да тиймей къалыргъа боллукъду деп къоркъа билирге керекди муслиман адам. Ол себепден, жамагъат, Аллаху Таала муну бирге байлап айтханы ючюн Ибн Аббас да айтханды, Аллаху Таала ма бу эки затны бири-бирисиз тыйыншлы кёрмейди деп. Эм да Файгъамбарыбыз алейхиссалат, дагъыда Аллаху Таала аятны артында айтады: «واركعوا مع الراكعين», — дейди. Этигиз намазыгъызны, дейди, намаз этгенле бла, руку, сажда этгенле бла бирге этигиз, дейди Аллаху Таала. Алай демеклиги, жамагъат бла этигиз, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтханды: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة», — дейди. Жамагъат намазны ашхылыгъы, дейди, кесинг жангыз этген намаздан эсе сууаплыгъы 27 къатха кёпдю дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден, жамагъат, жамагъат намазны юсюнден а муну бла бошалып да къалмайды, энтда айтылыр затла кёп бардыла аны юсюнден, иншаАллаху Таала. Аллах берсе бизге заман, аны юсюнден энтда да сёлеширбиз, иншаАллаху Таала. Сора аллай неме барды бусагъатда, бир къауум жаш адамлада, жамагъат. Жамагъат намазгъа хо-хо да эки бар эсек, юч бар эсек деп, къалайда болса да бир чай иче тура эселе, къайда болса да бир ушакъ эте тура эселе, кесибиз жамагъат намаз этербиз да къоярбыз, ол да жамагъат намазды да деп. Неда кесибиз межгитге барырбыз да жамагъат чачылса этербиз деп. Бу тюз айтыу тюлдю, жамагъат. Ол биринчи жамагъатды, жамагъат, керти жамагъат олду, жамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында экинчи жамагъат деген акъыл, аллай сезим, аллай иш болмагъанды. Межгитде экинчи жамагъат адет болмагъанды. Ол себепден бир жолоучула зат ётюп бара эсе да, заманына кёре межгитге жеталмады эсе, аланы ишлери бир башхады. Ала не межгитден болад, не жол жанындан тохтап, кеслерича жамагъат болуп кетерле. Алай а эки-юч адам межгит аллында жамагъат намаз къыла тургъанлай къылмай къалып, экинчи кере кирип келип, кесибиз жамагъат болабыз деген, ол жамагъат жамагъатха саналмайды. Анга эс бёлюрге керекбиз, сакъ болургъа керекбиз. Биринчи жамагъатны ычхындырмазгъа керекбиз, жамагъат. Олду керти жамагъат намаз деп айтылыннганы, ол биринчи азан бла, икъамат бла, азанчы бла, имам бла бирге этилиннген намазны хакъыды ол. Бу затха бир кесек эс бёлейик, этерге амалыбыз бола тургъаннга этмей къоябыз. Жолда болсанг, энтда къайтарама бир айтханымы, къайда неме болсанг, аны иши бир башхады. Алай а сен жамагъат намазгъа келирге мадарынг бола тургъанлай, сансыз эте эсенг, сен жамагъат намазны ашхылыкъларын эки-юч болуп этген бла алаллыкъ тюлсе. Аллаху Таала билип-билмей да этген жангылышларыбызны кеси кечсин, жамагъат. Кечиучюдю уллу Аллах. Бизни ишлерибизге кёре къойса, Аллаху Таала рахматы бла къарамай, бир жан да кесин сакъламаз эди, кесин къутхармаз эди. Алай а Аллаху Тааланы рахматы уллуду. Бир къарыш келгеннге атлам барырма, атлам келгеннге жюрюрме, жюрюгеннге чабарма деп хадис къудсиде келип турады да, алай демеклиги, бир кесек да къарыууна кёре меннге тырмашханнга, дыгалас этгеннге, меннге бойсуннганнга, меннге берилгеннге, мен хакъын андан эсе артыгъы бла къайтарлыкъма анга деп турады Аллаху Таала. Мени рахматым жууукълашырыкъды ол къулума деп. Аллах насыб этсин Аллахны рахматына, дунияда, ахыратда да Аллаху Тааланы рахматындан толу юлюш тапхан къулладан болургъа барыбызгъа да Аллах насыб этсин. Билиб-билмей да этген джангылычларыбызны хо-хо да деб артха къоймайын, таубагъа къайтхан къулладан болайыкъ. «التوبة النادم من الذنب كمن لا ذنب له» деген Файгъамбар алейхиссалам, хакъ кёллери бла таубагъа къайтхан къулланы Аллаху Таала ол къул джангылычларын этмеген кибик кечер дейди. Аллаху Таала бизге болджал бергенчи, аджал келгенчи, ол затны унутмайын, тамблагъа къоймайын, Аллахыбызгъа къайтыб, Аллахны рахматыны тюбюнде Аллахны кечмеклигин тапхан къуллагъа Аллах насыб этсин барыбызны да.